Vamos a utilizar también la línea i7, la cual tiene unos anillos que hemos puesto, los cuales son para adaptarlos a este vehículo. Como veis, tiene por la parte de atrás estas piezas que a modo de rosca podemos sujetar el altavoz en la puerta original, que es como viene el altavoz original, exactamente. Imán de neodymium, todo heredado de la tecnología Brax. El chasis con unos polímeros, los cuales eliminan cualquier resonancia. Refrigeración de la bobina, que además es de muy buena calidad. Su cono de papel tratado y cubrepolvos de goma hacen que sea un altavoz muy liviano, muy ligero y que tenga una gran cualidad a la hora de reproducción de vocales, instrumentos y melodías.